Junta, building better Africa. Bwanji Malawi konse kumene muli? Ife takupezaninso ndi nkhani imene ili mkamwamkamwa ndithu kuchokera ku Zodiak. Loya wa Chimwendo Banda ali ndi mantha ndithu kuti ayi, boma ikuonetsa chidwi kuti munthu wawo uyu amutsekuliranso mlandu wina. Tikukamba pano, Chimwendo Banda nthawi iliyonse akhala kulowanso mndende kapena kuti akhala kumangidwanso pa mlandu wina uja wadusa. Komanso pakali pano kuli mkulu wina amene wamangidwa, amene kuti ndi bwana Ching'oma, yemwe inali nduna yakale yokhudzana ndi zachitetezo. Iwowa amangidwa kunena kuti ayi, pa nkhani ya ndalama zawo zimene ali nazo kapena kuti chuma chawo, zikuonetsa kuti pena pake sipali bwino, kachinyengo kalipo. Ndipo ndikusiyirani kuti mumve nkhanizi mwa tsatanetsatane, komanso pamene a Zodiak akutiwerengera nkhani imeneyi, khalani pomwepo. Okupatsirani nkhanizi ndine Sam Kabambe. Poyamba nayi mitu yake. Dziko la America lalengeza za mgwirizano wa ntchito za umoyo wa 1.6 trillion kwacha ndi dziko lino wa zaka 5. Akatswiri ambiri yakale atsindika za kufunika kutengera moyo wa mbusa John Chilembwe pa ntchito zotukula dziko lino. Akatswiri a zaulimi alangiza boma kuti lisamale likamachita ulosi okhudza mitengo ya zokolola, chifukwa zitha kulozera mavuto a njala. Mzamsangulutso, chipatsuwa cha dziko lino Miss Malawi Thandi Chisi wayambapo kugwira ntchito zake. Tsopano tione nkhanizi mwatsatanetsatane. Dziko la America lalengeza kuti lalowa pa mgwirizano wa ntchito za umoyo wa zaka 5 ndi dziko lino wa pafupifupi 1.6 trillion kwacha, omwe mwazina ukulunjika pa kulimbitsa ntchitozi komanso kuteteza nzika za dziko la America ku chiopsezo cha matenda. Kudzera mu mgwirizanowu, omwe wachitika pansi pa ndondomeko ya zaumoyo ya dziko la America First Global Health Strategy, dziko lapereka kaye pafupifupi 1.4 trillion kwacha ngati nyumba yake ya malamulo itavomereze. Ndalamazi zigwira ntchito yolimbana ndi matenda a malungo, chifuwa chachikulu, AIDS ndi matenda ena opatsirana. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka inauza Zodiak kuti dziko lino layika chidwi pa ndalama zomwe zikubwerazi, pamene yemwe analankhulako pa nkhani ya zaumoyo a Maziko Matemba wati pakufunika kusamalitsa ndi ndondomekoyi. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti. Malingana ndi dziko la America, mgwirizano wa zaka 5 omwe lasayinira ndi dziko la Malawi ndi wopititsa patsogolo ndondomeko zolimbana ndi nthenda za malungo, chifuwa chachikulu, AIDS ndi ena opatsirana, ndipo koyamba lipereka ndalama zokwana 1.4 trillion kwacha. Malingana ndi mgwirizanowu, dziko la Malawi nalo lili ndi gawo lake la 240.3 billion kwacha, ndalama zomwe likuyenera kubweretsa mu zaka 5 izitu. Ndi ndalama zomwe zigwire ntchito pa ndondomeko za uchembere wabwino, kuchepetsa matenda a poliyo komanso kulimbikitsa ndondomeko zolimbana ndi kufala kwa matenda. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha inatiwuza kuti kwambiri dziko lino limawunikira pa phindu lomwe liyipeze, ngakhale magulu ena anaonetsa nkhawa. Kwa ife ngati unduna, chachiwikire tifuna ndalama, koma nkhani ndikuti ma condition anji. Ndikhulupira iwo aujeni a Ministry of Health komanso US government panopa tikunama kukambirana. Ndikhulupira kuti nkhani imeneyi posachedwa panopa akhala kuyankhula kwa anthu, ngakhalenso ifeyo tikhala tikuyankhula kwa anthu kukhudzana na project imene. Yemwe amalankhulapo pa zaumoyo a Maziko Matemba, ngakhale wati pakufunika kusamalitsa, anati ndikoyenera kuti ndalama za mumgwirizanowu zigwire ntchito yake yoyenera. Dziko la Malawi ndi dziko lozumira palokha, lofuna kuti ulionenso kuno kuti ndondomeko za nyuwani izi kodi zithandiza bwanji ndi zaumoyo. Ngati pali zosamalitsa zina, boma maliganizirepo, aganizirepo mozama zinthu zofunika kwambiri zimene Amalawi angazifune kuti zikhale mu ndondomeko imeneyi, kuti Amalawi akamafuna chinthu chithandizo savutike. Dziko la America lati kwambiri lalunjika pakulimbikitsa ntchito za umoyo komanso kuteteza nzika za dziko lake ku chiopsezo cha matenda. Dzikoli linasayiniranso kale mgwirizano ofanana ndi omwewu ndi mayiko a mdera lino la Africa, ndipo pali chiyembekezo choti chisayina ndi mayiko ena ochuluka. M'malo mwa Zodiak, ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe la Lost History Foundation latsindika za kufunika kuti Amalawi adzigwiritsa ntchito moyo umene mbusa John Chilembwe anaonetsa kukhala patsogolo kuyendetsa ntchito za chitukuko cha dziko. Mkulu wa bungweli, a Cornelius Selenje, wanena izi pomwe dziko lino likumbukira tsiku la Mbusa John Chilembwe. Katswiri pa nkhani za mbiri ya mbiri komanso chikhalidwe, a Obson Ndawazake Thole, wati ngakhale pali tchuti chokumbukira malemu John Chilembwe, pakufunika kuti pakhale mapulogalamu apadera olongosola mbiri yonse ya John Chilembwe kuti ana azidziwa komwe dziko lino likuchokera. Ndipo nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA yati ikukhazikitsa ndondomeko yatsopano yoyendetsa ntchito zothandizira kukhudzidwa pofikira anthu ngozi zisanachitike, kuwazindikiritsa momwe angathanirane nazo zikagwa, pofuna kuchepetsa mavuto omwe amakumana nawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku DoDMA, Nelly Kalingamaliro, wati kukonzekera mwachangu za chiopsezo chomwe chingadze ngozi zikagwa ndikofunika kwambiri poteteza anthu ndi katundu yemwe anawonongeka kamba ka ngozi izi. Ferguson Pabuli walemba ripoti ili kuchokera Polankhula potsegulira mkumano wa maphunziro a ndondomeko yothandiza anthu omwe ali pa chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi zisadachitike, wachiwiri kwa mkulu owona za kukonzekera kwa zinthu ku nthambi ya DoDMA, a Nelly Kalingamaliro, adati ndondomeko ya anticipatory action ithandizira adindo komanso atenga mbali ogwira ntchito zachifundo kuchitapo kanthu mwansanga ngozi zogwa mwadzidzidzi zisadachitike, ndipo kupulumutsa miyoyo ya anthu ochuluka, kuteteza katundu komanso kusasokoneza chikhalidwe cha anthu cha tsiku ndi tsiku. A Kalingamaliro adati nthambi ya DoDMA ndiyodzipereka poonetsetsa kuti anthu kumadera sakukhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, pokhazikitsa njira komanso kuchita maubale ndi mabungwe ena kuti afikire anthuwa mwachangu ndi thandizo loyenera. Koma pano tikufuna tiyambe kumaganiziratu kuti mtsogolomu china chake chichitika, tiyambiretu zisanachitike kuganizira kuti kodi zimenezi zitachitika tizilongosola bwanji, anthu tiathandiza bwanji. Pakadali pano, mkulu owona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku bungwe la Malawi Red Cross Society, a Patrick Duncan Phiri, ati m'mbuyomu mabungwe akhala sakuchitira zinthu pamodzi, zomwe zakhala zikuchititsa kuti ntchito yothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi asafikiridwe moyenera. Bungwe lili panga zawo, bungwe lili panga zawo, pamene kuwabwesa anthu chochi limodzi ndikuti anthu aja amapanga zinthu pamodzi. Maphunzirowa, omwe kuthandizidwa ndi bungwe la Malawi Red Cross Society, akuyembekezeka kulimbikitsa machitidwe oyenera pakati pa adindo oyimira magawo osiyanasiyana, kuphatikizapo kukhazikitsa ndondomeko zokonzekeretsa anthu ngozi zogwa mwadzidzidzi zisadachitike. Malo mwa Zodiak ku Salima, ndine Ferguson Pabuli. Akatswiri ena za ulimi alangiza boma kuti lisamalitse likamachita ulosi omwe likupereka kwa alimi okhudza mitengo ya zokolola monga chimanga, chifukwa zitha kusokoneza ntchito za ulimi ndi kuyika anthu ochuluka m'mavuto a njala. Akatswiriwa, Leonard Chimwaza ndi Lonjezo Masikini, ati ngakhale minda yambiri ikuonetsa kuti chaka chino kukhala kukolola kwabwino, maka chimanga, kamba ka mvula yabwino, boma lichilimike kuyika njira zomwe zithandizire kuti alimi ndi ogula apindule. Franklin Tambalika walemba ripoti. Mwezi wa Januwale chaka chatha, thumba la chimanga lolemera makilogalamu 50 linkagulitsidwa pa mtengo wosakhazikika kuyambira pa 80,000 kwacha mpaka 100,000 kwacha. Pano thumbali akuligulitsa 50,000 kwacha, pomwe nthawi zina likumagulitsidwa 50,000 kwacha mkanthu, zomwe nduna za ulimi a Roza Mbilizi yati zinthu zasintha kamba ka ndondomeko zomwe boma likutsata kuti anthu akhale ndi chakudya chokwanira. A Mbilizi ati pali chiyembekezo choti mtengowu upitilira kutsika kufikira 20,000 kwacha pa thumba. Ine mafotokozedwe anga ndinene kuti tikuyembekezeradi kuti chimanga chitsika mtengo, and ndikunena mawu awa kuyerekeza ndi mmene chimanga chimakwerera mtengo nyengo ngati inoyo ya Disemba kumafika mpaka Machi tisanakolole, fuka monga mukudziwa, chaka chatha nthawi ngati ino chimanga mwina chinali 100 chakuti, koma panopa chili ma 50,000. Katswiri wa zaulimi a Lonjezo Masikini wati kuchulukitsa kholola ndi nkhani ina, koma boma lichilimike pokhazikitsa ndondomeko zothandizira kubwezeretsa chuma mchimake kuti phindu la ulimi lizidziwika. Tikakhala ndi chokudya chokwanira, mitengo ya zinthu zambiri imakhala yokhazikika, olo ngakhale olo kutsikirapo kumene. Ndondomeko zimene inakhazikisa kuti chuma chiyambe kuyenda bwino zithandizira kuti zimene akunena a ministers zikwaniritsidwe. Katswiri wina, a Leonard Chimwaza, watsindika kufunika kuti aliyense okhudzidwa pa ntchito za ulimi azipindula. Tikuyenera kusamalitsa kuti zisapangise kuti alimi asapeze phindu chifukwa cha kuchuluka, poyang'anira kuti ndalama zimene adalowesa polima munda mwawo Zinali zochuluka kwambiri. Kukwera mtengo kwa zipangizo za ulimi, maka feteleza ndi mbewu, kudandaulitsa alimi ndi kupereka chiopsezo ku ndondomeko yoti anthu mdziko lino azikhala ndi chakudya chokwanira. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndi ine Sam Kabambe. Tisanapitirire, tionenso mitu ya nkhanizi. Dziko la America lalengeza za mgwirizano wa ntchito za umoyo wa 1.6 trillion kwacha ndi dziko lino mwa zaka 5. Akatswiri ambiri yakale atsindika zakufunika kutengera moyo wa Mbusa John Chilembwe pa ntchito zotukula dziko lino. Akatswiri a zaulimi alangiza boma kuti lisamale likamachita ulosi wokhudza mitengo ya zokolola, chifukwa zitha kulozera vuto la njala. Za msangulutso, chiphadziwa cha dziko lino Miss Malawi Thandi Chisi wayambapo kugwira ntchito zake. Tipitirire ndi nkhanizi. Pofuna kuthana ndi mchitidwe wakupezeka kwa mbewu ya chitowe mwachinyengo ndi kuthana ndi mchitidwe wozembetsa mbewuyi kupititsa m'maiko akunja, kampani ya Renaissance Seeds yati ikufuna kukhazikitsa malo ogulitsira mbewu ndi kulowa mu mgwirizano ndi alimi m'boma la Karonga. Mkulu woona zakafukufuku ku kampaniyi, Chimwemwe Josiah, watiuza pomwe amakumana ndi komiti yoona za ulangizi wa zaulimi kuti kudzera ku ndondomekoyi alimi azipatsidwa mbewu ndi kuwagula akakolola. Zambiri mu ripoti la Adams Mundanike. Ndichosasika kuti Karonga ndi boma limodzi limene limalima kwambiri mbewu ya sesame kapena kuti chitowe mdziko muno, ndipo kafukufuku wa zaulimi wa mchaka cha 2024 kufika chaka cha 2025 anaonetsa kuti boma linapeza matani 1427 pamalo okula mahekitala 1994. Panopa kampani ina yopanga mbewu yotchedwa Renaissance Seeds yati ili ndi mapulani ofuna kusegula malo ogulisira mbewu komanso kulowa mgwirizano ndi alimi. Mkulu woona zakafukufuku kampani, Achimwemwe Josiya, ati kudzera ku mgwirizanowo alimi azipatsidwa mbewu komanso kuti aziwagula zokolola zawo. Mkulu wa zaulimi mbomali, a Youngs Nyirenda, ati ndondomekoyi ndi yothandiza kwambiri, ponena kuti kumbuyo konseko alimi akhala kudyeredwa masuku pamutu ndi mavenda. Amavuto Mwalwanda ndi mmodzi mwa alimi a mbewu ya sesame mboma la Karonga ndipo akufotokoza motere. M'malo mwa Zodiak, ndine Adams Clemens Wundaninga. Unduna woona za malo, nyumba ndi chitukuko cha m'matawuni wapereka certificate za ulimi wa malo kwa amayi ochepekedwa okwana 73 dera la mfumu yayikulu Mwankhunikira ku Rumphi. Poyankhula, mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku undunawa, Ruth Banda, ati kuperekedwa kwa masetifiketiwa kuthandiza kuchepetsa mikangano ya malo mderali. Mawu ake, bambo Isaac Katumbi abungwe la CCJC CCJP lomwe lili pansi pa Diocese ya Mzuzu mu mpingo wa Katolika, bungwe lomwe lathandiza bomali, wati izi zibweretsa mtendere mderali komanso amayi atukuka pachuma. Brian Machere walemba ripoti ili. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu mu unduna woyang'anira za malo, nyumba ndi chitukuko cha m'matawuni, a Ruth Banda, masatifiketi a umwini wa malo ali ndi kuthekera kothana ndi mikangano. Ali ndi chithunzi chimene chajambula malo a munthu amene tampatsa certificate imeneyi. Amene wawa ndi malire a malo awo a anthuwa. Ndiye kuti certificate imeneyi itithandizira kuti nkhani za mikangano a malo zikabuka, ndiye kuti mlangizi wa malo akakwanitsa kuyenda mwabwinobwino kulondola malingana ndi certificate imeneyi malo amene akuonetsera. Poyankhulapo, mfumu yayikulu Mwankhunikira alangiza amayi omwe alandira masatifiketi amalo kuti azikaneneza kwa iwo kapena kwa adindo ena akakumana ndi mavuto pa malo omwe alembetsedwawa. Poyankhula, bambo Isaac Katumbi a bungwe la CCJP lomwe lili pansi pa Diocese ya Mzuzu mu mpingo wa Katolika, omwe anathandiza mwambowu, ati izi zibweretsa mtendere mderali komanso amayi atukuka pachuma. Zathandizanso kuti ngati angakhale ndi chikhumbokhumbo kuti akalandire kamaloni ku banki, zathandiza kuti certificate imene akaonetse munthu, "Ine ndi malo, ndithandizeni makobidi ndiyambe business." Mmodzi mwa amayi omwe alandira masatifiketiwa, a Beatrice Muhango, ayamikira bungwe la CCJP komanso boma kamba ka satifiketiyi, ponena kuti malo awo pano ndi otetezeka. Malo mwa Zodiak Rumphi, ndine Brian Machere. Mu nkhani za msangulutso, chipadzuwa cha dziko lino Miss Malawi Thandi Chisi Lachitatu wayambapo kugwira ntchito zake. Pamene anakayendera sukulu zina zitatu ku Area 49 mu mzinda wa Lilongwe, Chisi wati anasankha sukulu zakuderali ngati njira imodzi yokathokoza dera lomwe linamukuza. Iye wayendera sukulu za Kalonga, Shire Urban komanso Mkomachi CDSS komwe wagawa zipangizo za sukulu. Tikapanga invest mu education, mu maphunziro, sitinango Ulendo wa Miss Malawi uwu wachitika ndi thandizo la kampani za Chalo Villas and Farms komanso Pay Changu. Mkulu wa Chalo Villas and Farms Atia Kanyuka anatsindika za kudzipereka kwawo kutukula achinyamata komanso chitukuko cha dziko lino. Apa ndipo pamapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Dziko la America lalengeza za mgwirizano wa ntchito za umoyo wa 1.6 trillion kwacha ndi dziko lino wa zaka zisanu. Akatswiri ambiri yakale atsindika zakufunika kutengera moyo wa mbusa John Chilembwe pa ntchito zotukula dziko lino. Akatswiri a zaulimi alangiza boma kuti lisamale likamachita ulosi okhudza mitengo ya zokolola chifukwa zitha kukolezera kulozera vuto la njala. Mu nkhani za msangulutso, chiphadzuwa cha dziko lino Miss Malawi Thandi Chisi wayambapo kugwira ntchito zake. Pezani zambiri pa zodiakmalawi.com. Munali ndi ine Sam Kabambe, zikomo kwambiri kukhala nafe. Club Junta,